זאגט דער שפת אמת, די פלאץ פון א מענטש, א איד, איז אין גן עדן. דער רבונו של עולם האט באשאפן אדם הראשון, ווי האט ער אים געלייגט? אין גן עדן. ער האט געזינדיגט, מען האט אים ארויסגעווארפן. מיט אבער מות יום הקדוש לפני השם תטהרון, נאכדעם גייט מען צוריק אריין אין גן עדן. דאס איז די סוכה איז די גן עדן. יסוד יוסף הקדמון, ער שרייבט היושב בסוכה ולומד ומתפלל הרי יושב ממש בתוך עולמות עליונים שכל עולם נקרא יום כידוע, און דאס איז פשט בסוכות תשבו שבעת ימים, יעדע עולם הייסט יום. נאכאמאל, היושב בסוכה ולומד ומתפלל הרי יושב ממש בתוך עולמות עליונים שכל עולם נקרא יום כידוע, וזה דכתיב בסוכות תשבו שבעת ימים פירוש אדם נכנס בעולמות עליונים. פאר דערפאר האט מען נישט געקענט סובל זיין, איינער איז געווען אזוי, ער מוטשעט זיך, ס'איז אים קאלט אין סוכה, ער האט נישט געקענט סובל זיין, דו געפינסט זיך דא אין שם שמים אין חדר היחוד, איז אים קאלט דארטן, ווייסט די קאצקער רבי זאגט מצטער פטור מן הסוכה, אז דו זיצסט דא אין סוכה, יא אין שמות הקדושים, אין חדריו אין חדר היחוד, וימינו תחבקני, און פילסט נאך צער, פטור מן הסוכה, גיי אהיים, ס'איז נישט פאר דיר, ס'איז נישט פאר דיר. טאר נישט זאגן אזוי הא? קאצקער. איינער זאגט פאר רבי איצל פון סקווער ער קען נישט שלאפן ער קען נישט שלאפן אין סוכה ווייל עס איז אים זייער קאלט דארטן. האט ער אים געזאגט קעלטער ווי דיין שמונה עשרה האב איך נאכנישט געזעהן און דו שלאפסט עס גאנץ גוט דורך. רבי איציקל סקווער האט אים געזאגט. דו האסט נישט געקענט סובל זיין א מענטש דו ווייסט ווי דו געפינסט זיך דא. דו געפינסט דאך רבי יעני המלך הדור אבער געפינסט דיך אין שמות הקדושים פונעם אייבערשטן און דא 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 זאגסטו עס איז קאלט. איך זאג נישט, מען דארף זען ס'זאל זיין ווארעם, אלץ דארף מען זען, איך שטעל זיך פאר די עולם האט שוין צוגעגרייט די air conditions דא, נישט נע, אבער אבער שכל, זאלסט פארשטיין ווי דו גייסט דא אריין.